remplacer Jérôme Kersi. C'est qui t'a remplacé, Jérôme Kersi ? Balle. Balle.